Good evening, madzulo abwino pano tunde tikufuna tiyambe ndi nkhani za ndale. It's been a while tatengapo kanthawi ndithu osakambapo za ndale zimwena. Chimwendo banda wabwera magazi akunenatu kuti no panopa ino ndine tayamba tsopano kuzindikira kuti chakwerawo chakodi anali ofunika motani ndipotu ayi akuti mu nthawi yake tiziona. Chabwino tiyambe mwina mwake ndikuonera ka video yaka limodzi kumapeto kobe tikhati kukamba makamaka kupanga focus ponena kuti kodi ndizoona kuti inuyo ndine ndikuti tikuonano kufunikira kwa chakwera panopa. Koma bwana kukuthokozani chitsime chimadziwika kuya kwake chikapwa. Lero bwana kungokambaza chakwera kungoti koma ambuye tikhululukireni tero. Kumfuna chakwera kumfuna chakwera. Koma chilichonse chili ndi nyengo. Abusawo apapawo mulaliki free akuti pali nthawi yodzala komanso nthawi yotani kodi yokolola. Leo bwino wa Mulungu amakwaniritsa zonse mu nthawi yake. Tere Mulungu mu nthawi yake zonse adaniso kodi akwaniritsa. Ife timalamika timalandira. Mulungu akatipatsa kuti phunzira nkonizi timaphunzira. Koma Mulungu akatipatsa moyo timati moyo uwu ndi wakhala mphaso yayikulu. Ndipo nthawi yake itani kodi ikwana. Chabwino mmene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi akuti tu chitsimecho chimaoneka kuti nchakuya chikapwa. Nthawi imeneno tsopano madzi osapezeka zolazo kawo pa chitsimepo. Pamene machono kuti chitsime chinali chachitali chonchi pakhala pali madzi sitingathe kuchiona kuti nchachitali mangoona ngati chitsime chachifupi ichi. Koma ngotanthauzira kunena kuti no munthu akuti amaoneka soto nde kuti tukuti kodi iyeyo ndofunikira motani nthawi imene ndekuti wasunthapo. Mwa njira iyi ndipo anatanso kukamba chimwendo bandayo kunena kuti no achakwera awatu tsopano anthu ayamba kukamba iyayi koma achakwera iyayi nthawi ya achakwera bolani achakwera motere achakwera sanafune akuti kukamba zambiri akukambatu zonena kuti no chilichonse zili ndi nthawi yake. Tikuyenera kudziwa zonena kuti no nthawi imene ndekuti tidzakhale tikukolola ikubwera tinafesa ndipo tizakolola. Koma ngotanthauzirabe kunena kuti no akuti no zimene tinasankhazi ndekuti no tionano zotsatira zake. Tinasankha kaya zotani lero no zipatso zake zikhala zotani. Of course assumption kwa iwo ndionena kuti timva kuneng'ena kwambiri chifukwa ndekuti tinasankha ndekuti no mosayenerera timafunika titasankha chakwera udza kutero. Sindizonena kuti no ndangati amene no akumati akakhala pasa kumati koma ndi achakwera adza bolani tu ulamuliro wapano pawo bolanso achakwera ujatu. Sindizoti ndangati amene akumatha kumakamba zimenezo mwina mungaruze mu comment section. Koma so far ineyo sizoti ndakumana ndekuti ndi anthu ochuluka kwambiri inde ndakumana nawo pomwina awiri atatu koma osati chiwerengero chochuluka kwambiri chimene chikumakamba zonoti bolanso achakweraza ayi sinakumani nawo. However tili ndi mavuto angapo tikambaponso zimenezozo koma tingonena chonchi akuti iwo otu akukaphunzira chimwendo bandawo ndi kongelesiyo ati Mulungu apatsa chance chinanso choti akaphunzire ndipo amavomereza zimenezo. Iwo amavomereza kangati kunena kuti no si aja amene ankanena kuti ife sitingachoke mboma ife ndamboma akalamulira ndekuti kwa ambuya ake ameneyo chani akatuluka maliro samabwerera si awawa kodi amene ankayankhula ziwezi nthawi imeneyi kangati kuti mwina make sanalilede even kuti no alandire zimenezi zingatuluke zoti iwo akhozochotsedwa. Lero akubwera akunena kuti iwo amavomereza zimene ndekuti Mulungu apatsa. Ndi anyway alibenso choice at the end of the day alibe choice yonena kuti kodi no avomereza kapena savomereza. Koma ndizoona kuti no chilungamo ntsono talu analuza basi anachotsedwa basi. Ndi kumeneko komwena angakhale pasi ndi kumaphunzira ayambe kumaona kodi ndi ziti zimene tinapezeko tinalakwitsa kuti mwina makati pezeke zono takankhidwe fa akuyankhulatu pang'ono ndika humility ngati kuzichepetsa pang'ono ngati kuti uyu si dolo amene ankazikweza ndi kuti no dolo amene ankazitenga wamphamvu kwambiri ndi kuti Malawi yonse panopa akumalankhula ndithu mozichepetsa. So
tingonenabe kuti no chance yanu ndi imeneyo yoti mwina mukaonekire zimene sizinaende bwino mmenemo ndi mmene zimakhalira eti ukutu ena kumafunsa kuti kunali kuti kodi kumenekutu kunali nde kuti chakugolomoti kudedza uko ndipo anayitanidwa akuti azakwera ndi achimwendo bandawo ndi timu yawo ina ndi ina ku mwambo wa mapemphero a mpingo wina amene akuti ukutchedwa kuti no Last Church of God ati mpingo womalizira wa mulungu ndendu umenewo pa mipingo yonse umenewo ndendu womalizira basi wa mulungu weni ayi mayina osiyanasiyana komano mulungu mmodzi kopembedza ndi kuti tikumpembedza mmodzi nawo akuti kumeneko kunali zochitika mwambo wa mapemphero ndi anayitanidwa azakwera achimwendo banda asanapeze kuti no apitako mwina faka sanafuna kuyankhula zambiri. I just want to say this ineyo sinapange noti anthu ambiri amene mwina akufuna azakwera koma ndapanga noti kunena kuti tili ndi mavuto mdziko muno and it's so unfortunate kuti no mavuto amene timakumana nawo anthu ena ake sitimatha kufuna kuwavomereza timangoyang'ana zandale. Ndaona anyamata ojiya kwambiri a DPP masamba mchezo makamaka cha ku Facebook akumangokamba ngati kuti no chilichonse chikuyenda bwinobwino ngati kuti mdziko munomo sitili ndi mavuto ena ake. I think tikamati zikhala zonso ndikumaziyang'ana zonso zinthu sizikonzeka yayi tizita umapanga voice out kunoti apa pali mavuto posatengera zonena kuti kainuyo ndi maloyalty guys magayi onoti okhulupirika kuchipani no point out zimene zikulawika cholinga chonoti zikonzedwe otherwise magayizi amene ali nde kuti no ndi mphamvu zoti no akonze zinthu zosanga konze. Now ndifuna kukamba zotani zendofuna kukamba ndi zonoti mdziko munomo ngatinso mwina mwadabwa masiku ena akewa kulephera kuti nonde kuti tipatsirane nkhani pano sichina iyayi magetsi mbola and ndi manyaka enieni. That's the truth there, whether someone like it or not. Kaya ena zamvekera bwino kaya sizamvekera bwino magetsi mbola magayizi. Even right now as I'm speaking tinachita kugula zina chake cha sola china chake chimene makhangati chikutika nkhako pang'ono so even chimene chozo sichimatha kupanga sustain kuti no tikwanise ndi kuti kujambula zinthu ndikuzipanga wapeze kuti mafoni azima ndi tolo kuti chasola cho tukatha ndikuwapangira ndi kuti pafoni kuti mwina market kengati phwanyirira koma computer ndi kuti sichingayatse yayi maona. Now ndi ma budget ake ma low budget tizisiye izozo apa tungofuna kukamba zonena kuti no right now mene ndikuyankhula kumene ndinali kumene ndimagwirira ntchito ndachokako ndafika ndikuti kumene ndimakhala chifukwa chonoti kumene magwirira ntchitoko magesi azima. You see, magesi azima. This is it now. And amanduzo zonoti ayi musanabwera nalata azimaso mwangobwera abakuyaka kumene azimaso anytime and azimadi. So you cannot even manage kuti no jambule ma video atalatale ndikupezeka kuti ndikuwayika. Now sine ndekha kuli fans ine yomwe imamenya welding imaocherera kuli fans ine yomwe ino imapezeka zoti mapanga za salon zima dryers zimafuna chani kuli fans ine yomwe ndi kuti no imatani imapezeka kuti imapanga ma barber shop. You know anthu ambiri kwa basa amadalira magesi ndi magesi amayendesa zinthu zambiri kwa magesi ajambola. And now timakhala paso mayembekezera zonoti amagesi awoka magesi ochoka ku Mozambique. Yeah, now ngati magesi ako kidochoka Mozambique all this time akuti aphonya madate ndi kuti kandi katatu ka ma deadline katatu kuti ayi pomafika tsiku lakuti tikhata maliza kuphonya pafika tsiku lakuti tikhata maliza kachiwiri kuphonya mafika tsiku lakuti tikhata maliza kachitatu kuphonya and panopa akunoti no fete ngokozekera zonoti no tikhalabe ndi kuti no tikutani tikumani wa blackout meaning kunena kuti even kuti ujambule ma video kukanika option yomwe tinayo ndiza mapezeko nthawi nakati wangopezeka Facebook kumangoponya kuti pa video take ting'ono. I'm just trying to say kuti no awa ndi mavuto amene timayenera konse because magesi amayaka nthawi imene dzambuyo muja. Now what is happening kuti magesi zingozima chonse? What is happening? Chaunongeka ndi zanu we're not understanding kumende kuti no anthu no angokhala chete ngati magayi ako chipani makamaka magayi ojiya ngati zimene sizikuchitika. No, it's happening and nkhani ya chimanga iyi I already said chimanga chichikwera mtengo ito koma mudziko muno ngakhala kuboma omwe wanaita kuvomereza chimanga mulibe. So what are we doing to manga chani ino kuti tikonzekere mwina kudzathana ndi vuto la chimangali kozi tikamasagula ndi ayi ma forex adzazamba so pano ma forex makagulira so ndi kuti chakudya ato ndi mbola ato pamenepo.
All these things tikamayankhula papa, what we want ngati ndekuti no anthu amene amagwira izi zakugona adzuke, asakhale pasi ndikumapezeko ziti akugona iyayi kumaona ngati zonse zili bwinobwino. Sizili bwino, zina zake zikuyenera zikonzedwe. So we have some things zimene zikuyenda fanzi panopa so far ili ndi chakudya and things are going on well. Zikuona kuti zina ndi zina zikusintha. Naonanso inflation kangati inatsika kumbali zodani zokwera mtengo wa katundu kutsika, sinthu sapanga stabilize moyo kangati bola nkono. However, tiliso ndekuti mavuto ena ake amene samayenera aziteke ngati nkhani zaku magetsizi. Timene kuti tidzithana ndi mavuto asachomazi osati ndi magetsiso tizipeze kuti kungolowa magetsi nkuyamba kuzima madzi. What is happening? Chuzitika nditani? Zinthu ngati zimezo we can sit down ndikumakhala ngati kuona kuti sizikuchitika. It's happening and it's affecting us, and it's so much painful. Ndizopweteka kwambiri. Cause ndekuti kukhala munthu the whole week you're not working, magetsi azima. It's so much painful. Not thinking of us. So fix zinthu, mubange fix zinthu osati mukonza zina ndeti zizionongeka ndeti upanga nozana. We are regressing tubwerera mbuyo mamwe kuti tizipita osogolo. Magetsi tathana nawo tiye ndiyambe kumayang'ana vuto lino osati tikamayang'ana so vuto magetsiso ayambaso kuvuta akuti